Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei koordena ho governu fó apoiu ba Institutu Bambu. Kuarta-feira semana ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o vizita ba Institutu Bambu iha Tibar, munisípiu Likisá, hodi observa diretamente ba ekipamentus ka mákina produsaun ne'ebé prodús aus sai kadeira, meza no seluk tan. Hafoin hala'o vizita ba fatin produsaun, Prezidente Repúblika promete ba Institutu Bambu sei koordena ho parseiru internasionál, inklui governu Timor-Leste, hodi fó apoiu. Ke tinan sira nia laran ne'e governu ladún fó atensaun ba bambu ne'e, plantasaun bambu ladún boot, ladún di'ak, halo buat balu tinan lubuk nia laran ne'e, sin, iha kooperasaun internasionál balun, husi Xina, GIZ, UNDP, sira fó apoiu, mas la iha ida planu estratéjiku para dezenvolvimentu plantasaun bambu, muda bambu iha Timor tomak, i depois halo indústria. Depois halo komprende tau fali Institutu Bambu iha Ministériu Agrikultura nia okos. Ne'e, bambu, ai ne'e bele iha plantasaun sira-ne'e bele Ministériu Agrikultura. Mas ida-ne'e, ne'e hanesan indústria ona, loloos iha Ministériu Komérsiu i Indústria nia okos. Ou halo institutu autónomu. I se halo investimentu di'ak liután, ou parseria téknika internasionál, Timor bele hetan naran iha mundu, iha relasionadu bambu, la'ós boot hanesan rai sira seluk, tanba ne'e presiza espasu, ne'e, fatin ne'ebé boot, boot tebes, ne'e Timor la iha. I mas bele sai hetan naran ho kualidade, ho design. I mas to'o agora ha'u haree, ema sira servisu ne'e, timoroan sira ne'ebé servisu ne'e, servisu badinas, servisu fuan, ho sira-nia matenek, maibé la iha kondisoens sufisiente. Iha fatin hanesan, Diretór Institutu Bambu, Anito Matos, kontente no agradese tebes ba vizita Prezidente Repúblika, José Ramos Horta. Ba ha'u ho ha'u-nia funsionáriu sira 83 pessoas, ami sente orgullu boot tebes bainhira Na'i Prezidente da Repúblika bele hakat liu mai iha Tibar, instituisaun bambu, para haree rasik ami situasaun reál, kondisaun reál ne'ebé mak ami enfrenta, ho be limitasoens ne'ebé mak ami iha, mas ami sempre nafatin servisu ho korajen, servisu nafatin ho ami-nia responsabilidade para hatama osan ba kofre do Estadu. Só ke ohin ami bainhira Na'i Prezidente da Repúblika halo vizita ba iha fatin sira-ne'e, Na'i Prezidente rasik hanesan ema ida uluk iha nia primeiru mandatu, mai iha ne'e halo inaugurasaun, ho hamutuk ho tempu ne'e Ministru João Gonçalves, hetan apoiu barak tebes hodi instituisaun ne'e, ho ha'u-nia kolega sira hanesan ha'u-nia xefe departamentu, ho sira ne'ebé mak uluk iha ne'e tinan barak, sira halo servisu ne'e, ho sira-nia limitasoens, ha'u to'o tama ami kontinua, maibé Na'i Prezidente ohin rasik hatete dehan katak ami tenke hato'o hela took ami-nia relatóriu situasaun ne'ebé mak reál ba Na'i Prezidente, para ho Na'i Prezidente nia influénsia, Na'i Prezidente nia konektividade ho mundu internasionál, no mós bele ko'alia ho governu para iha orsamentu retifikativu ne'e, karik bele hanoin dehan katak tinan oin ne'e, oinsá maka instituisaun bambu ne'e bele labele ko'a nia osan tinan rua ba tuirmai ko'a hela nia osan, entaun ami-nia programa barak ami tenke kansela. Tanba situasaun reál mak ami enfrenta, ami-nia mákina sira balu tinan 15, trek ne'ebé ami uza hodi tula be ripus husi foho mai, awang mai ne'e, balu tinan 15 ne'ebé. Ami-nia intensaun kada vez ke ami halo viajen ne'e, nia kustu boot liu para tuur loos sosa kareta foun. Ainda mais tinan ida-ne'e governu sentrál deside dehan labele hola be labele iha sosa transporte. Orsamentu ba transporte rodoviáriu la iha. Entaun ne'e problema boot ida ba ami. Ami espera dehan katak ho Na'i prezensa, Na'i Prezidente nia prezensa, bele mós influensia no mós husu ba governu para depois labele hateke instituisaun bambu ne'e ho matan sorin. Tanba ami hatama osan ba kofre Estadu, entretantu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós agradese ba Institutu Bambu tanba kria ona kampu traballu ba timoroan sira. Xefe Estadu enkoraja traballadór sira hodi kontinua servisu ho dignu. Traballadór iha Institutu Bambu hamutuk na'in 83. Reportajen Selviana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.